Vai! Secondo la tradizione, Pasquale. Trota. Trota. la Trota. tradizione Giussi. No, trota. Giussi? Sì, Michela giù. popolare, secondo la tradizione popolare del racconto La luce. Ah, del racconto. Stiamo facendo religione, Gesù Cristo ci ha portato la fiamma. Veramente sono stati gli uomini primitivi, vabbè. Gli Ha da far sapere, ha da far vedere sapere cosa mangiare. Sono fottuti la fiamma. Cos'è? Sta bruciando Renato. Così brucia la macchina fotografica. No, c'è stata la cosa dentro. E giù! Eh? Bah. Che cazzo? Bolla! Bolla! Si vede! Queste voleva... Trota, leva sta... Madonna, trota con la mia penna devi fare queste cose! Parla con la mia, eh! Si spezza! da in alcune opere Ora metto le cartelle d'arte. Ah? in alcune opere d'arte Bello. Ciro, siediti! in alcune opere d'arte Siediti! Non metto mai più! in alcune opere d'arte Ciro, saluta! È il video! Ma ci dai il giro? sotto i piedi Mari, azzurro. Ah, Pasquale! Sono andata con te! Lo sto scrivendo! Le fa Io spiego e leggo, si faccio tutto. Lei fa tutto, eh, la donna fare tutto. Le facce di luna sotto i piedi. Fammele sentire. Sì, mi sento, mi sento. Ha una faccia di luna sotto i piedi e Con la faccia, una falce. Ragazzi, Una falce. Sotto i piedi. Non ne amo. i piedi Trota. Dimmi. e il Dimmi. capo. Chi è? Allora, Maria ha una faccia di luna sotto i piedi. Ti è dato? Sotto i piedi. Abbiamo capito. Capo. Ma non c'è. No, ragazzi, queste frasi non capisco niente. Chi è? Cosa? E sul capo Capo? una corona di Allora. 12 stelle. Capo? Capo? Una corona di Ma chi è? Ciro? Ciro è una capoccia. Ciro è una capoccia. Ciro è una capoccia. Chi è? Perché? Mi hanno dato la voce per parlare, per tre. O no? No, sì. Sì, sì. Io proprio voglio il russo. Grazie, Ciro. Io veramente sono io in realtà La scarpina a barico. Basta.